أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kembali berjumpa dengan saya Al-Faqir Ilallah Sultan Mujahidin dalam kajian kitab Al-Anwar fi Adabis Suhbati Indal Akhyar, karangan daripada Sayyidil Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani radhiyallahu ta'ala an. Pada pagi ini kita telah pun sampai pada muka surat 149. Qala al-muallif radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi as-salihin fid dharain Allahumma amin. Wa min adabihim yattahimuna nufusahum fil muwadhabati 'ala al-khair wa mujalasati wa majalisi adh-dhikri faqalla man yuwadhibu 'ala khairin wa yajiduhu an-nasu 'alayhi wa yaslamu min al-afat. Dan satu di antara ada para aulia, para ulama salafun as-salih radhiyallahu ta'ala an, mereka senantiasa merasa diri tak sempurna, merasa diri tak mampu untuk menunaikan kewajiban-kewajiban mereka, terutama dalam mengamalkan amalan-amalan harian mereka. Al-muwadhabah 'alal khair, maknanya berterusan menjaga dan memelihara kebaikan. Wa majalisi dzikr, demikian juga menghadiri majelis-majelis zikir. Walaupun dia orang senantiasa mengamalkan wirid zikir, demikian juga menghadiri majelis taklim, tapi dia orang rasa itu tak cukup. Dia orang rasa tak mampu lagi menunaikan kewajiban menuntut ilmu, sebab memang kita diperintahkan dan diwajibkan untuk menuntut ilmu. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin, dalam riwayat yang lain ya, wa muslimah. Menuntut ilmu itu merupakan suatu kefarduan yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas setiap muslim dan muslimah. Dia orang senantiasa hadir majelis zikir, majelis taklim, mengamalkan wirid ya,
pagi dan petang. Demikian juga berzikir senantiasa dengan zikir mutlak atau zikir mufrad. Tapi pada masa yang bersamaan dia orang senantiasa rasa bahwa belum lagi mampu menunaikan ibadah itu dengan sempurna dan baik. Faqallama yuwadhibu ala khairin wa yajiduhu an-nasu alaihi wa yaslamu minal afat. Ya, tak ramai orang yang mampu menunaikan amalan-amalan tadi, lalu kemudian manusia atau orang memujinya dan dia selamat daripada kemudaratan daripada pujian itu. Jadi tak ramai orang yang mampu menunaikan kewajiban-kewajiban kehambaan dia dengan baik dan betul. Lalu kemudian kalau sekiranya ada orang yang ramai manusia yang memuji, tak ramai juga di antara mereka yang selamat daripada kerosakan pujian. Sebab pujian ketika mana kita melakukan sesuatu yang dipandang baik oleh syara, demikian juga dianggap baik, dipandang baik oleh masyarakat, maka selalunya kita rasa bangga, ya kan? Pertama yang menyebabkan kita bangga itu pertama ada amal, yang kedua kita rasa telah menunaikan sesuai dengan syarat, yang ketiga pula masyarakat, penilaian masyarakat yang terkadang-kadang menyebabkan kita seolah-olah berada di atas angin. Maknanya banggalah, merasa bahagia, merasa seronok dengan pujian itu. Dan tak ramai orang yang selamat daripada kerosakan dan kemudaratan daripada pujian yang dilontarkan oleh manusia kepada seorang. Amin sya'nin nafsi idza alifat at-ta'zima li ajli ibadatiha ay yashqa 'alaiha tarkuha. Dan satu di antara kebiasaan nafsu bila mana dia telah cenderung kepada pujian, demikian juga sanjungan disebabkan karena ibadah yang telah mampu dilakukannya dengan baik, maka sangat sukar baginya untuk keluar daripada perangkap itu. Jadi macam ini, keburukan itu macam anak panah. Keburukan itu macam anak panah yang menembus ke dalam jiwa, ke dalam hati. Bukan panah cinta, ini anak panah lah, dosa kan. Bila mana dia telah masuk, dia akan tersangkut. Sebab panah itu kan mempunyai dua mata, dia akan tersangkut. Macam tu. Seburuk apapun, sekecil apapun keburukan, bila mana telah masuk ke dalam hati, maka dia akan terikat di hati itu, akan tersangkut, tak boleh keluar. Semakin ditarik semakin menyakitkan. Kecuali dipaksa untuk dikeluarkan, barulah kita boleh selamat. Apatah lagi pujian. Pujian itu diantara penyakit yang bila mana telah menembus jantung seseorang, hati seseorang, maka panah iblis dan panah nafsu itu akan melekat dalam hati. Sangat sukar bagi seorang untuk terbebas daripada kecanduan pujian, kecanduan kepada pujian itu. Bahkan para ulama mengatakan candu yang paling merosak itu sebenarnya pujian. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, yang bermaksud bila mana ada orang yang memujimu maka lemparlah dia, balinglah dia dengan debu. Bukan maknanya secara zahir, tak, maksudnya berpalinglah kamu daripada pujian itu, atau hentikanlah dia agar dia tidak memujimu kembali. Sebab pujian ini memang berbahaya. La li ajli mujalasatil haqqi ta'ala fiha. Jadi dia merasa seronok, merasa bangga sebab ibadah itu bukan sebab bersama Allah, tapi disebabkan karena pujian, dan juga disebabkan karena merasa telah sempurna menunaikan ibadah. Falyamtahinis saliku nafsahu in ra'a indaha. Dan hendaklah seorang salik mencabar atau menguji dirinya bila mana dia melihat nafsu itu, istihya'an in taraka izhara dzalikal ibadah, bila mana dia merasa malu bila mana ibadah itu tidak nampak ibadah itu tidak nampak oleh orang lain. Istihya'an idza taraka izhara dzalikal ibadah. Jadi cara dia mencabar yang kita ini, adakah kita ini gila pujian atau tidak? Maka diantaranya, kalau sekiranya Allahu Akbar, kita selalu melakukan suatu amal dan orang nampak amal kita itu,
Terkadang ada rasa sama, ada samar kesamaran kat situ antara kita tak suka dan suka. Suka atau tak suka pujian, sebab kita dah melakukan amal ibadah itu berulang-ulang kali dan orang nampak kan, orang tengok. Jadi cara agar kita mengetahui adakah kita ini ria atau tidak, suka pujian atau tidak. Kalau sekiranya suatu amal itu suatu masa nanti kita lakukan, kita buat, lalu kemudian tak ramai orang yang tengok, tak ramai orang yang nampak, lalu kita rasa diri dalam hati kita bertanya, kenapa tak ramai orang tengok? Rasa macam lain lah macam tu. Itu tanda bahwa sebelum-sebelum ni kita melakukannya karena riya. Ya, hubbus syuhrah, hubbut ta'zim dan hubbut tabjil. Kita melakukannya sebab kita suka agar kita dipuji, disanjung dan lain sebagainya. Ya, jadi banyak cara untuk menguji atau mencabar diri kita. Adakah kesamaran atau sifat riya yang samar itu masih lagi ada dalam diri kita atau telah pun bersih? Falya'lam annaha kullaha riya'un, maka hendaklah dia mengetahui bahwa itu semuanya adalah riya. Bila mana kita rasa tak serono apabila amal kita itu tidak dilihat oleh orang, macam itu. Wa yajibu alaihi taubatu wal istighfar, maka hendaklah wajib ke atasnya untuk segera bertaubat dan beristighfar. Wa in ra'aha laisa 'indaha istihya'un, tetapi bila mana dia tak nampak pada dirinya rasa malu kalau sekiranya amal ibadah itu tidak dilihat oleh orang lain, ataupun mungkin dilihat oleh orang lain, dia tak merasa malu karena memang dia melakukannya karena Allah Subhanahu wa taala. Sama aja ada orang tengok kita tak tengok, dia tetap melakukannya. Falyashkurillaha ta'ala, fayashkurillaha ta'ala alladhi najahu thumma la ya'man, maka hendaklah dia segera bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala sebab telah menyelamatkan dia daripada sifat riya itu. Tetapi dia kena tetap hati-hati sebab syaitan dan nafsu akan senantiasa mencari peluang untuk menghembuskan semula sifat riya itu ke dalam diri dia ketika mana dia dalam keadaan lemah. Hati kita ini senantiasa dijaga oleh musuh-musuh kita. Dia menunggu hati kita lalai, menunggu hati kita lengah atau lemah. Bila mana hati kita lemah, misal hati kita tergoncang oleh sesuatu masalah misal. Demikian juga bila mana hati kita lalai daripada Allah, maka itulah peluang bagi syaitan dan nafsu untuk menyusup masuk ke dalam jiwa kita dan membisikkan bisikan-bisikan buruk dan jahat. 24 jam dia orang selalu senantiasa menunggu kita, menjaga hati kita, tengok peluang nak masuk. Oleh sebab itu agar diri kita ini terjaga, Baginda sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita adab-adab setiap amalan yang kita lakukan. Agar hati kita ini senantiasa dijaga, senantiasa dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Nak masuk tandas ada doa dia, nak keluar tandas ada doa. Nak tidur, bangun tidur, nak makan, selepas makan, minum dan lain sebagainya. Agar tak ada peluang bagi musuh-musuh kita untuk boleh masuk ke dalam hati kita ketika kita sedang lengah, lalai. Sebab ketika mana kita makan, kebanyakan kita lalai kan? Ya. Kebanyakan kita lalai. Kita merasa nikmat, merasa seronok dengan makanan yang kita makan. Itu kelalaian. Itu boleh jadi peluang menjadi peluang bagi syaitan dan nafsu untuk masuk, ya, dan hinggap atau bersarang dalam jiwa kita. Oleh sebab itu kita diperintahkan untuk berdoa sebelum dan selepas untuk menutup pintu hati kita agar ketika mana kita sedang makan dan kita lalai, maka tak ada peluang bagi syaitan dan nafsu untuk masuk ke dalam hati kita. Tapi kalau kita tak berdoa sebelum dan selepas makan, ditambah pula kita lalai dalam keadaan makan tuh sebab makanan yang kita makan mungkin sedap sangat, maka besar peluang bagi musuh-musuh kita untuk boleh masuk ke dalam jiwa kita. Itulah satu di antara hikmah mengapa Baginda sallallahu alaihi wasallam mengajarkan dan memerintahkan kita untuk senantiasa berdoa sebelum dan selepas melakukan suatu amalan apapun juga, agar hati kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. وقد وقع لبعض السلف أنه صلى الصلوات الخمس في الصف الأول فتخلف يوما ووجد في نفسه خجلا فعاد تلك الصلوات كلها وقال إنما كانت مواظبتي رياء وسمعة. Allah. Telah berlaku di kalangan sebagian salafus soleh, ada berlaku pada seorang ulama ini rajin sholat berjamaah di masjid
dan selalunya beliau berada di shaf yang pertama. Di shaf yang pertama, barisan yang pertama, di belakang imam pula tuh. Sebab ulama kan. Fatakhallafa yauman, tapi ternyata suatu hari beliau lambat, terlewat. Lambat ke terlewat? Terlewat ya. Fawajada fi nafsihi khajala, lalu kemudian dia rasa dalam diri malu. Sebab apa? Selalunya dia berada di shaf yang pertama. Dia pula menjadi masbuk ke belakang tuh. Ya. Walaupun sebenar dia jamaah, tak ada pun di antara mereka yang tak ada sebenarnya yang memerhatikan beliau itu. Sebab masing-masing orang sibuk dengan diri masing-masing kan. Tapi beliau aja merasa malu. Malunya saya ada bertahun-tahun dah selalunya ada di shaf pertama. Kenapa pula hari ini saya masbuk ke belakang? Macam takhallafa yauma, itu maksud daripada takhallafa yauma. Fa'adatil kasolawati kullaha, maka seluruh solat yang pernah dia lakukan semenjak dia solat ke masjid itu berada di shaf pertama itu dia diiadah, diulang. Ya. Sebab apa? Wa qala inna ma kanat muwadhabati riya'un wa sum'ah. Karena sungguhnya saya senantiasa berada di barisan pertama itu sebab saya riya dan sum'ah. Ini luar biasa sensitivity yang dimiliki oleh hati para aulia zaman dahulu kan. Ya. Subhanallah. Oleh sebab itu macam ni, terkadang-kadang Allah Subhanahu wa taala tak bagi kita untuk bangun salat tengah malam. Kita ada salat tengah malam bertahun-tahun dah kan, salat tahajud bertahun-tahun. Ya, tapi sebenarnya kita tak nampak yang dalam hati kita itu ada sesuatu yang tak betul. Kita tak nampak tu. Allah bagi nampak. Macam mana cara Allah Subhanahu wa taala bagi nampak kepada kita? Suatu malam kita tak bangun langsung. Tak bangun salat tahajud. Ya, tak bangun salat tahajud. Lalu kita merasa, kenapa pula saya tak bangun salat tahajud? Ruginya saya. Ya. Nampak elok kan, menyesal merasa rugi itu elok sebab kita terlepas suatu ibadah. Tapi sebenarnya di situ Allah nak bagi tahu kepada kita tentang satu hakikat. Hakikat itu apa? Yang pertama, ada beberapa hakikat, bukan satu. Yang pertama, Allah nak bagi tahu kepada kita bahwa hidup kita ini diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah yang membangunkan kita, Allah yang tidak membangunkan kita. Itu yang pertama. Kita kena faham. Yang kedua, kita merasa diri kurang amal, walaupun secara zahir untuk orang awam itu oke. Tapi ini kan kita sedang membahas tentang adab para aulia, ya kan? Kita merasa kurang macam itu kan? Kita merasa menyesal, tetapi kita tak segera bertaubat kepada Allah. Ya kan terkadang macam itu. Kita sibuk je memikirkan rasa penyesalan kita. Kenapa kita tak bangun salat tahajud? Tapi kita tak segera tadaruk. Tadaruk maknanya bertaubat kepada Allah, beristighfar, lalu kemudian berdoa agar Allah Subhanahu wa taala bagi kekuatan kepada kita untuk kembali boleh bangun di malam berikutnya kan. Kita sibuk je berfikir kenapa pula ruginya saya. Rugi itu je yang membayangi pikiran kita. Sebenarnya dalam tak sedar kita telah tertipu oleh nafsu. Nafsu ini memang licik. Ya, bisikan dia cukup halus. Kita merasa putus asa sebab tidak melakukan suatu amalan dan kita tidak segera bertobat kepada Allah. Ya kan? Beristighfar kepada Allah dan berjanji serta berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita boleh bangun lagi di malam kemudian malam. Itu tanda bahwa kita tertipu oleh nafsu. Boleh paham? Moga-moga boleh paham. Saya ulang lagi. Sebab memang kita telah terbiasa diajarkan oleh para ulama, ya, ustaz-ustaz kita. Bila mana kita tak bangun salat tahajud setelah kita terbiasa bertahun-tahun, kita kena menyesali diri kan. Iya betul menyesali diri, tapi bukan setakat itu aja. Ada tindakan yang kita kena ambil. Bila mana kita setakat menyesal, tapi tak ada tindakan, kita terjebak dalam tipuan nafsu mengatasnamakan kebaikan. Saya ulang. Moga-moga saya paham dan jamaah pun paham. Macam ni. Ada seseorang yang sholat tahajud setiap malam selama 10 tahun bisa. 10 tahun, Masya Allah luar biasa lah. Karomah dia kan, istiqomah. Tapi suatu malam tu, walaupun dia dah buat persediaan, dia tidur awal, lepas tu pula siang tadi dia qailulah, ya. Lepas tu dia tidur awal. Tiba aja dia bangun menjelang sholat subuh atau sholat subuh udah bangun, sudah masuk dia baru bangun. Dia menyesal, ya Allah kenapa pula saya tak bangun, menyesal. Tapi penyesalan ini tidak disusuli, tidak diteruskan dengan tadaruk, istilahnya tadaruk.
atau al-mudarakah. Ya. Tidak terus menghantarkan dia untuk bertaubat kepada Allah, beristighfar dan memahami bahwa ini adalah takdir Allah Subhanahu wa taala untuk menguji dan mencabar keimanan dan keyakinan dia kepada Allah, baik sangka dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia setakat asyik dia menyesal, kenapa saya ruginya, pahala saya berkurang tuh. Itu yang bermain dalam pikiran dia. Tapi dia tak segera tadaruk. Boleh paham? Yang membiasakannya adalah tadaruk, menyusuli. Ya. Kalau sekiranya dia menyesal, ya, sekejap, lepas itu dia tadaruk maknanya terus beristighfar kepada Allah, ya, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bertaubat yang pertama disebabkan karena apa dia bertanya mengapa, ya, saya terlewat, mengapa saya tak bangun, seolah-olahnya kita bertanya tentang takdir Allah, mengapa Allah mentakdirkan macam itu, seolah-olah ada sesuatu ketidakpercayaan dalam diri kita tentang apa yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu, sehingga memaksa kita untuk bertanya mengapa. Itu sebenarnya penyakit yang cukup halus dalam pembahasan penyakit nafsu. Sepatutnya Allah Subhanahu wa taala, sepatutnya yang kita buat nih, Allah Subhanahu wa taala tak bangunkan saya, mesti ada hikmah. Inilah yang terbaik untuk saya. Berbaik sangka sebenarnya. Lepas itu kita beristighfarlah kepada Allah Subhanahu wa taala, beristighfar, bertobat, lepas itu kita berdoa moga-moga malam depan kita boleh, atau malam esok nih kita boleh bangun kembali, macam itu. Tapi kalau kita tidak sambut ketetapan itu dengan berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita tenggelam hanya dalam penyesalan, dan kita tidak membuat tadaruk, tidak melakukan tadaruk, segera bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga beristighfar serta berdoa, maka kita telah tertipu oleh nafsu, dan itu tanda bahwa sebenar ibadah kita itu tidak ikhlas 100%. Ya. Ada tak dalil dia? Ada. Ya kan? Hikmah pertama dalam kitab Hikam kan. Jadi Ibnu Athaillah Sekandari radhiyallahu taala anhu berkata, min alamatil i'timadi 'alal amal nuqsanur raja'i 'inda wujudi zalal. Ya kan? Satu di antara tanda yang seorang ini bergantung bersandar kepada amal adalah berkurangnya sifat roja, harap kepada Allah Subhanahu wa taala, baik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala ketika mana berlakunya ketimpangan, berlakunya suatu kesilapan. Ya kan? Demikian juga ketika mana kita melakukan dosa, ya kan? Terus berbaik sangka kepada Allah, dosa ini mesti ada hikmah dia. Ya. Kita sambut segala sesuatu itu dan baik sangka. Lepas itu ya, barulah kita bertobat kepada Allah. Menyesal dan bertobat, bukan setakat menyesal tapi tak bertobat. Ada orang yang setakat menyesali diri kan, kenapa saya buat, tapi tak segera bertobat dan tidak segera tadaruk. Tadaruk maknanya menutupi dosa itu dengan ibadah yang lain. Dalam suatu hadis kan baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, ya, watbi'il hasana watbi'is sayyi'atal hasanatan tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Kata baginda sallallahu alaihi wasallam, ikutilah perbuatan buruk itu dengan perbuatan baik agar perbuatan baik ini menutupi keburukan itu. Dan bergaullah dengan seluruh manusia dengan akhlak yang mulia. Dalam hadis ini baginda sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita untuk tidak tenggelam dalam penyesalan. Sebab terlalu tenggelam berlama-lama dalam penyesalan tanpa melakukan tadaruk itu akan membuang peluang kita akan terlepas peluang untuk mengambil hikmah dan segera kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu satu di antara tipuan nafsu yang cukup halus. Ya, dan Maulana Syekh Yusuf, guru kami Maulana Syekh Yusuf Al-Hasani selalu mengingatkan perkara itu. Jangan tertipu oleh bisikan nafsu yang halus. Ya. Jadi kalau ada orang yang menyesal sebab terlepas peluang untuk melakukan kebaikan tapi tak segera bertaubat dan tidak berusaha untuk memperbaiki dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar dibagi peluang yang kedua, maka itu bermakna bahwa penyesalannya itu penyesalan yang dusta. Tak betul. Wa min kalami Sayyidi Ali al-Mursafi, dan di antara kalam daripada Sayyidi Ali al-Mursafi radhiyallahu taala an, la yaliqu bi faqirin ay yajma'an nasa ala majlisi dzikrin illa in kana qad kharaja an hubbi riyasa. Subhanallah. Ada yang terlewat.
Wa min kalami Sayyidi Ali Al-Khawas radhiyallahu taala an, dan satu di antara nasihat daripada Sayyidi Ali Al-Khawas radhiyallahu taala an, kullu man wajada fi nafsihi khajalan in taraka izhara wirdihi fil Qur'ani al-Karimi aw as-sawmi aw az-zuhdi aw as-samti fa'amaluhu kulluha riya'un wa sum'ah la yajidu fi sahifatihi minha syai'an yaumal qiyamah. Allahu akbar. Ya, kata Sayyidi Ali Al-Khawas radhiyallahu taala an, setiap orang atau siapapun orang yang menemukan atau melihat pada diri dia ada rasa malu, idza taraka izhara wirdihi, bila mana dia meninggalkan menzahirkan atau tidak menzahirkan wirid dia, sama ada wirid Al-Quran, demikian juga berpuasa, zuhud dan diam, maka sesungguhnya seluruh amalan dia itu adalah riya dan sum'ah. Contoh macam ini. Kita dah terbiasa membaca Al-Quran satu juzuk dengan suara yang nyaring dan ramai orang yang mendengarkan, sebab kita baca kat surah atau kat masjid. Tiba-tiba suatu hari ternyata tak ada jamaah yang tinggal kat surau selepas sholat subuh, sebab dia orang dah balik rumah masing-masing kan. Ya. Kita pula membaca Al-Quran itu kurang semangat. Sebab apa? Tak ramai orang yang hadir bersama kita, kurang semangat. Kita kurang semangat itu tanda bahwa motivasi kita untuk membaca Al-Quran itu adalah perhatian orang lain. Ya kan, perhatian orang lain. Sepatutnya kalau sekiranya dalam hati kita tak ada sifat riya, ya, semakin orang tak ada orang yang tengok kita dalam beramal itu, sepatutnya kita semakin semangat ya. Tapi kita pula ya, semakin lesu maknanya kurang semangat. Itu tanda bahwa sebenarnya dalam diri kita ini ada tipuan nafsu yang halus. Ya, sama juga macam ini. Ada orang yang kalau sholat berjamaah boleh khusyuk, boleh ya. Pembahasan kita ini tasawuf tahu, bukan berkenaan dengan fiqh, bukan hukum hakam. Tapi kalau dia sholat seorang-seorang, dia tak boleh khusyuk, dia kurang semangat. Ya kan? Atau kalau sekiranya dia sholat berjamaah di masjid, dia rajin sholat sunnah, qobliyah dan ba'diyah. Masya Allah, sholat sunnah, qobliyah dan ba'diyah dia memang dia jaga, luar biasa. Sholat berjamaah di masjid kan, atau di surau. Tapi kalau dia sholat seorang-seorang di rumah, dia malas nak buat. Jangankan nak buat sholat sunat, sholat fardu pun terkadang-kadang baca ayat-ayat pendek aja. Itu tanda bahwa sebenar dalam diri kita ini masih lagi ada pengaruh nafsu yang terselubung, yang samar. Ya. Sepatutnya kita sholat seorang-seorang kat rumah itu kita kena lebih semangat, sebab tak ramai orang yang tengok kan, tak ada peluang bagi nafsu untuk meniupkan keinginan kita agar dipuji dan disanjungi. Tapi kita pula semakin lemas dan semakin kurang semangat. Itu bermakna di situ ada penyakit riya dan sum'ah yang halus, yang terselubung, yang kita tidak ketahui. Ya kan? Tapi ternyata para ulama telah menyebutkan dalam kitab-kitabnya. Di antaranya ini Sayyidi Ali Al-Khawas radhiyallahu taala. Ya, beliau mengatakan bahwa seluruh amal itu adalah amal yang bercampur aduk dengan riya dan sum'ah. Oh, kalau macam tu Ustaz, maknanya tak payah solat berjamaah di masjid. Tetap solat berjamaah. Saya tak cakap jangan solat berjamaah. Tetaplah saya nak bagi tahu je, nak menyadarkan kita bahwa sebenarnya dalam diri kita masih ada penyakit. Jangan pula kita tinggalkan solat berjamaah. Tetaplah solat berjamaah di masjid, sebab itu adalah perintah kan. Tetapi yang perlu kita lakukan adalah macam mana nak buang penyakit itu. Ya kan? Macam mana nak buang penyakit itu? Kalau sekiranya perkara ini berlaku, kemudian seorang hamba itu berhenti sholat berjamaah, maka semakin bertepuk tanganlah iblis dan syaitan. Demikian juga nafsu dia. Ya, boleh paham? Saya tak cakap atau saya tak tegas sholat berjamaah, tetaplah. Malah saya menyuruh, semakin nampak penyakit kita, semakin rajin sholat berjamaah. Banyak berdoa kepada Allah, dan kita kena mujahadah. Kita kena paksa diri kita, paksa hati kita untuk hadir ketika mana kita sholat sunnah di rumah, macam itu. Boleh ya? Ya. Jadi Sayyidi Ali Al-Khawas radhiyallahu taala dalam kitab ini yang dinaqal oleh Sayyidi Imam Asy-Sya'rani radhiyallahu taala, sertakan bagi tahu kepada kita tentang bisikan-bisikan halus daripada nafsu yang terselubung tuh. Terselubung di sebalik kebaikan yang kita lakukan. Bagi yang tak seberapa paham nanti boleh tanya ke ruang komen tuh, bilik komen saya. Sebab mungkin ini diantara perkara yang mungkin para jamaah tak pernah dengarkan. Alhamdulillah, maknanya semuanya paham lah. Alhamdulillah.
Dah biasa dengar kan. Wa min kalami Sayyidi Ali al-Mursafi, dan di antara kalam daripada Sayyidi Ali al-Mursafi radhiyallahu taala an, la yaliqu bi faqirin ay yajma'a an-nasa ala majlis dzikrin illa in kana qad kharaja an hubbi riyasa. Tak layak bagi seorang murid ya, untuk menghimpun manusia, masyarakat melakukan majelis zikir, membuat satu majelis zikir, kecuali bila mana dia telah memastikan dirinya telah keluar daripada keinginan dan rasa keinginan dan rasa seronok menjadi seorang pimpinan, seorang pemimpin, ya kan? Nah, ini juga penyakit yang halus bagi nafsu. Jadi seorang fakir atau seorang yang sedang melalui proses, masih proses lagi, belum selesai lagi perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, para murid lah macam itu, dia tak dibenarkan untuk membuat majelis zikir dan dia sebagai pimpinan dia, kecuali bila mana dia telah memastikan bahwa dalam diri dia tak ada keinginan untuk menjadi seorang pimpinan. Sebab kita ada keinginan menjadi seorang pimpinan itu kan seolah-olah kita letak diri kita sebagai orang yang lebih hebat dibandingkan orang yang kita pimpin kan. Oleh sebab itu para ulama tak membenarkan seorang murid yang belum sempurna kerohanian dia untuk membuka majelis zikir, kecuali bila mana syekh dia telah bagi izin, bagi kebenaran dan juga memberikan ijazah ya, ada ijazah rasmi lah macam tu, barulah dia boleh buat macam tu. Nah, mungkin akan timbul satu soalan, Ustaz, macam mana pula maknanya kalau kat kampung tu tak ada seorang murid atau seorang ulama yang mendapatkan kebenaran daripada guru dia untuk membuka majelis zikir, maknanya dan dia sebagai pimpinan, maknanya tak payahlah menghimpun masyarakat untuk berzikir. Tetaplah kita himpun masyarakat untuk berzikir, tapi jangan letak diri kita sebagai pimpinan. Boleh paham? Jangan letak diri kita sebagai pimpinan. Kita letak diri kita sebagai pimpinan, inilah yang menjadi masalah sebenarnya. Yang menjadi masalah itu bukan kita majelis zikir dia, tetapi yang menjadi masalah itu kita, diri kita ini yang letak diri sebagai pimpinan. Tetaplah kita aja jamaah, jom kita berzikir ya, kat rumah saya. Hari ini giliran rumah saya. Kalau kami di Indonesia macam itu, majelis zikir itu zaman-zaman dahulu selalunya digilir tiap malam Jumat. Ya kan, selepas sholat Isya digilir setiap rumah jamaah itu baca Yasin, tahlil, zikir dan berdoa macam itu. Ya, tapi jangan letak diri kita sebagai pimpinan. Kena tukar, bergiliran lah. Hari ini mungkin kita, esok pula yang lain macam itu. Jangan kita angkat diri kita dan letak sebagai pimpinan. Ya, jangan pula tersalah paham. Oh, kalau macam tu Ustaz, tak payahlah buat majlis zikir ke kampung-kampung. Ya, sebab takut-takut masih ada lagi keinginan untuk menjadi pimpinan. Sebab yang ditakutkan, dikhawatirkan adalah keinginan untuk menjadi pimpinan. Jangan kita letak diri kita sebagai pimpinan. Ya kan? Bergililah, jangan bergilir, bergantian. Kita buat tetap ajak masyarakat untuk berzikir, tetapi yang memimpin itu kita kena ganti pula, bertukar, bergantian macam itu. Wa illa ahlaka nafsahu, tapi bila mana dia paksa diri dia menjadi pimpinan majelis zikir sebelum mendapatkan kebenaran daripada guru dia dan belum memastikan bahwa dirinya telah terbebas daripada keinginan dan ambisi untuk menjadi seorang pimpinan, maka akan menghancurkan dirinya sendiri. Wa qad adraktu al-fuqara'a wa ma yatajarra'u ahadun ay yajlisa ma'a jama'atin fi majlisi zikrin illa ba'da mauti syaikhihi. Allahu akbar. Dan kata Sayyidi Ali al-Mursafi radhiyallahu taala an, saya telah menjumpai ramai ya, ulama-ulama hebat dan tak seorang pun di antara mereka yang berani duduk di majlis ya, sebagai pimpinan jamaah majlis zikir kecuali setelah ya, guru mereka meninggal dunia. Au idznillahu au azinalahu, atau telah mendapatkan kebenaran daripada guru dia. Walaupun dia hebat, dia tak letak diri dia sebagai pimpinan, dia akan gilir, dia bertukar, bergantian. Dia tak letak diri dia sebagai pimpinan, walaupun dia ulama besar. Kecuali bila mana guru beliau telah meninggal dunia ataupun telah mendapatkan kebenaran daripada guru. Ba'da an syahidalahul kamal, setelah guru itu nampak bahwa ya, kerohanian daripada murid ini telah pun sempurna dan layak untuk menjadi seorang pimpinan majelis zikir. Jadi nak menjadi pimpinan majelis zikir itu bukan senang. Pertama, ilmu akidah dia kena betul dulu. Yang kedua, fiqh dia kena sempurna.
Yang ketiga pula pemahaman dia tentang tasawuf, ilmu tasawuf itu kena mendalam. Itu ilmu dia. Lepas itu pula ya, yang lainnya yang kena ada pada diri dia adalah amalan ya, yang sesuai dengan syariat. Tadi kan setakat ilmu aja kan. Yang pertama tadi ilmu 3. Ilmu tauhid kena sempurna. Demikian juga ilmu fiqh pun kena mendalam dan ilmu tasawuf juga kena luas. Itu setakat ilmu aja. Yang kedua pula amal. Amal dia kena ya, searah atau serasi atau tak bercanggah dengan ilmu yang dia miliki. Ya, itu amal. Yang ketiga pula akhlak. Kena sesuai dengan nilai-nilai keislaman. Yang keempat, dia telah mendapatkan kebenaran dan keizinan daripada guru dia. Barulah boleh duduk menjadi pimpinan majelis zikir. Ya kan? Kalau sekiranya dia tak cukup syarat yang saya sebutkan tadi itu, maka dia tetap boleh membuat satu majelis zikir, tapi jangan letak diri dia tak letak diri sebagai pimpinan. Bagi kepada orang lain atau secara bergantian, bergiliran macam itu. Agar tak ada rasa bangga, rasa hebat sebab dia menjadi pimpinan, ya kan? Itu yang perlu kita paham dengan itu. Wa min adabihim, dan diantara ada para aulia, la yastalizzu ahaduhum bima yahsulu lahu min suratil khusyu'i war-ra'dah. Agak samar ini. Dan satu di antara adab para aulia, mereka tak merasa seronok, tak merasa lazat bila mana mereka khusyuk dalam melakukan sholat, khusyuk dalam berzikir ataupun melakukan ibadah. Dia orang tak merasa seronok dengan khusyuk itu. Ya, selalunya kan kita merasa seronok dengan kekhusyuan kan. Rasa seronok dalam jiwa kita ada macam seolah-olah ada salji yang ada masuk ke dalam jiwa kita ini sejuk. Kita merasa seronok sebab itu, dan itu dikira sebagai hijab, sebab itu makhluk kan. Ya. Bila mana rasa seronok itu datang, tiba dalam jiwa kita kena tepikan. Ya, kita kena tepikan. Oh, itu bukan Allah, itu bukan tujuan. Terus kita kembali kepada Allah. Tapi kalau kita terikat ataupun terbelenggu oleh rasa itu, maknanya kita akan terhijab daripada Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga cinta kepada Allah. Cinta itu bukan Tuhan, cinta itu makhluk kan. Ketika mana hati kita dipenuhi cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, lalu kita kalau dalam bahasa Indonesia dinina-bobokkan, maknanya dimanja-manjakan oleh rasa cinta yang bergelora dalam jiwa kita. Itu bermakna bahwa kita terhijab daripada Allah melalui cinta. Cinta itu telah menghijab kita daripada Allah. Ya. Ramai orang yang tak paham tuh. Ya. Jadi ketika mana hati kita penuh dengan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, ada rasa seronok kan? Kita kena tepikan rasa seronok tuh, sebab itu bukan Allah, itu bukan tujuan. Kita kena tepikan dan segera kembali kepada Allah. Jangan pula kita bermain-main dengan rasa cinta itu, kita rasa seronok, oh indahnya, oh seronoknya. Nauzubillah. Maknanya kita terhijab daripada Allah oleh makhluk yang bernama cinta. Cinta itu makhluk, bukan Tuhan, bukan Allah kan. Kita kena tepikan. Demikian juga terkadang-kadang ada kita rasa insyirahus sadar, hati kita lapang, seolah-olah hati kita ini penuh dengan cahaya kan. Jangan berhenti kat situ, sebab itu semua makhluk, bukan Allah Subhanahu wa taala. Kita kena tepikan, terus kembali kepada Allah macam. Dan para aulia, dia orang tetap ada mujahadah, tapi mujahadah dia orang itu untuk menepikan karomah, menepikan maqamat, menepikan cahaya-cahaya yang datang ke dalam jiwa mereka. Itulah mujahadah mereka. Kalau kita kan mujahadah kita untuk membersihkan hati daripada hijab-hijab, selain daripada hijab-hijab yang disebutkan tadi kan, penyakit-penyakit hati dan lain sebagainya. Kalau mereka tetap bermujahadah, tetapi mujahadah mereka bukan nak buang sifat-sifat buruk. Para aulia ini hati mereka telah pun bersih, tapi dia orang nak tepikan ya futuhat, ya kan, kusyufat, kasyaf-kasyaf yang Allah Subhanahu wa taala bagi dalam hati mereka. Rasa serono dengan rasa serono dengan rasa serono dengan cinta dan lain sebagainya, mereka tepikan. Sebab itu bukan Allah, itu bukan tujuan. Terus ya, tawajuhkan hati kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. War-ra'dah, demikian juga getaran-getaran yang ada dalam jiwa, terutama ketika mana kita berzikir. Terkadang-kadang kalau kita dah berzikir mungkin 1000 sampai 5000 kali Allah macam itu kan, hati kita bergetar. Ya, bergetar macam itu. Teruskan zikir. Jangan pula terhenti. Lepas itu kita cakap,
hati saya bergetar lah ini, luar biasa cinta saya kepada Allah ini, luar biasa. Walidah saya ini, naudzubillah, terhijablah kita daripada Allah. Buang semua prasangka itu, buang semua lintasan-lintasan itu, terus kembali kepada Allah. Suatu masa dulu ada seorang ulama besar di Indonesia. Nama beliau, tapi beliau telah meninggal dunia. Dari Suryalaya, Jawa Barat. Nama beliau Abah Anom. Ulama besar, masyhur, ramai murid-murid beliau ke Malaysia. Suatu masa ada seorang murid ini rajin berzikir, luar biasa lah, berzikir, sholat dan lain sebagainya. Suatu malam beliau berzikir itu sampai betul-betul tak boleh tidur. Ya, berjam-jam beliau berzikir kan. Lalu berlakulah sesuatu dalam jiwa beliau, nampak cahaya, lepas itu pula rasa seolah-olah hati dia sejuk macam itu kan. Ya, rasa cinta macam itu kan. Berbagai macam rasa ada dalam hati kita ketika mana kita rindu kepada Allah. Keesokan harinya datanglah jumpa dengan mursyid dia, guru beliau yang bernama dipanggil Abah Anom. Abah, ya, malam tadi saya berzikir, disebutlah berapa ribu kali kan. Lepas itu pula hati saya rasa tenang, tentram, nampak macam ada cahaya lah dalam jiwa saya. Kamu jangan terhijab, itu bukan Allah, teruskan zikirmu, kata beliau. Itu bukan Allah, itu makhluk yang menggoda kamu agar kamu berhenti daripada berzikir. Teruskan zikirmu, kosongkan pikiranmu daripada benda-benda yang tadi itu, fokus kepada Allah. Demikian juga guru-guru kami mengajarkan seperti itu. Jangan terhijab ya oleh rasa, sebab rasa itu bukan Tuhan. Ya kan? Rasa itu bukan Allah Subhanahu wa taala. Tepikan rasa itu, kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Baru betul, barulah kita boleh sampai kepada kesempurnaan tauhid. Tapi kalau kita masih bermain-main dengan bisikan-bisikan, dengan bayangan-bayangan yang melintas dalam pikiran dan hati kita, dengan cahaya-cahaya, itu orang confirm itu orang yang kurang ilmu, orang jahil lah. Ya, kena banyak-banyak mengaji lah itu. Apatah lagi yang menjadi tujuan dia itu, itu lagi gila lah itu. Dia ibadah sebab nak cahaya itu, dia ibadah sebab nak serono, dia ibadah sebab nak karoma, itu memang orang jahil lah itu. Ya, orang gila. Malah kata para ulama itu dipanggil orang gila, bukan setakat jahil tapi memang gila. Wa dhammil aktaf, demikian juga kalau sekiranya seorang sedang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, lalu dia merasa serono zaman dahulu, ini cara berzikir, dia orang berzikir secara berjamaah. Kalau sekiranya dia orang ini rasa serono dalam berzikir itu, selalunya dia orang buat macam ini. Nak tekan rasa itu. Nak tekan rasa itu. Dia orang domul aktaf istilahnya macam ini. Domul aktaf. Kan? Tak payah buat macam itu. Tak payah buat macam itu. Biar aja. Apa dia rasa itu hilang sendiri dengan cara apa? Mengembalikan hati kita kepada Allah. Terus kembali kepada Allah. Tak payah kita layan. Rasa itu tak payah kita layan. Macam itulah. Ya, bahasa dia. Kalau dalam bahasa Indonesia, tidak perlu kita pedulikan rasa itu. Sebab bila mana kita layan, kita pedulikan rasa itu, sama ada dengan cara macam ini, nak tekan dia, maka seketika itu juga kita terhijab daripada Allah. Ya kan? Ya. Jadi ada rasa datang, kita berzikir, hati kita serono, biar aja, santai aja, jangan pedulikan, jangan layan, biar aja. Ya, apapun yang dia nak buat dalam hati kita, biar aja. Janji hati kita terus kembali kepada Allah. Itulah cara yang terbaik. Tapi kalau kita lawan bisikan itu, walaupun memang ada separuh ulama mengatakan lawan bisikan itu, tapi kalau menurut muhakkikin, para ulama-ulama yang betul-betul muhakkik, beliau cakap tak payah nak layan, buang-buang masa. Sebab cara terbaik untuk membuang benda itu adalah segera kembali kepada Allah. Kalau kita bersemuka dengan dia kan, kita lawan, kita layan, maka kita akan lalai daripada Allah. Sebab hati kita tak boleh menampung dua benda dalam satu masa kan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ma ja'alallahu lirajulin min qalbayni fi jawfi." Tidaklah Allah Subhanahu wa taala mencipta dua hati dalam dada manusia. Kalau dia fokus kepada lintasan itu, maknanya dia lalai daripada Allah. Ya kan? Kalau dia berusaha untuk membuang lintasan itu, ya, dengan cara fokus tapi tak kembali kepada Allah, maknanya dia lalai daripada Allah, terhijab daripada Allah. Cara yang terbaik adalah terus kembali kepada Allah. Jangan layan, jangan pedulikan, jangan melirik kepada lintasan-lintasan, demikian juga bisikan-bisikan ataupun rasa yang melintas dalam hati kita. Itu cara yang terbaik dan paling sempurna yang diajarkan oleh para aulia. Wa itraqur ra'si ilal ard, dan jangan juga menempelkan kepala ke lantai. Itu zaman dahulu. Ini cara-cara orang zaman dahulu yang kurang ilmu. Beliau ceritakanlah di sini.
Seolah-olah beliau cakap dulu di zaman-zaman dahulu, ramai orang yang bila mana ada rasa datang dalam jiwa mereka itu terus macam orang yang meratap ke tanah lalu menghentak-hentakkan tubuh badan dia. Itu orang yang lemah kalau macam itu masih lemah lagi. Mungkin dia kurang ilmu. Yang kedua, dia kurang bersuhbah dengan para aulia. Sehingga dia getaran cinta dan rindu dalam jiwa itu nampak pada tubuh badan. Adapun orang yang hebat, orang yang sempurna, hati dia bergemuruh, hati dia itu bergejolak dengan cinta, api cinta dan rindu kepada Allah, tapi dia istiqomah. Istiqomah maknanya stabil. Tak ada nampak kesan itu pada tubuh badan dia. Ada tak dalil dia? Ada. Suatu masa dulu Al-Imam Junaid radhiyallahu taala sedang menghadiri majelis zikir bersama sahabat-sahabat dan murid-murid beliau. Ada nasyid, ya kan? Ada solawat-solawat. Lalu kemudian para murid-murid yang lain ada yang menjerit sebab wajat isinya maknanya hati mereka itu tersentuh oleh rasa cinta seketika itu juga kan, sehingga dia terkejut macam itu kan. Ada juga yang memegang badan macam ni sebab tak mampu nak tahan gejolak rindu cinta itu dalam berzikir kan. Lalu Imam Junaid macam batu je, slow macam ni. Beliau macam tak ada kesan langsung, macam nampak seolah-olah tak ada kesan. Lalu selepas majelis zikir ini yang unik, para ulama bertanya, Imam Junaid, adakah imam tadi tak dengar ke? Tak terkesan ke dengan zikir dan qasidah serta nasyid tadi? Lalu kemudian beliau menukil satu ayat dalam Al-Quran, tahsabuhum jamidatan wa hiya tamurru marras sahab. Ya kan? Mereka menyangka bahwa gunung itu diam, tetapi sebenarnya gunung itu ikut bergoyang, ikut bergerak seiring dengan gerakan awan. Jadi gunung itu bergerak sebenarnya, gunung itu bergerak, tapi tak nampak gerakan dia. Ya, seolah-olah beliau nak bagi tahu kepada kita bahwa gerakan gelora, gejolak, rindu itu cukup dalam hati. Jangan sampai nampak pada tubuh badan. Ya, kalau sekiranya ada seorang yang gejolak hati dia, gemuruh cinta dia nampak pada tubuh badan dengan tingkah laku yang tak seimbang, itu tanda bahwa dia adalah orang yang tidak seimbang, perlu ditarbiyah. Saya ada kawan dulu daripada Kelantan, masa mengaji lagi kat Mesir. Saya tak perlu sebut nama sebab sahabat saya. Bila mana majelis zikir, Syekh buka majelis zikir dipimpin oleh Syekh. Baru mula dia macam orang nak pengsan dah, menjerit Allah macam tu, terus tergeletak macam tu kan, jatuh macam tu. Ya, semua jamaah terkejut lah, kata Syekh, dakhu, biar je, ya. Jangan layannya, jangan biarkan je. Teruskan berzikir, berzikir, tiap-tiap hari macam tu. Ya. Setelah saya baca-baca kitab, ternyata satu di antara penyebab dia adalah, pertama mungkin kurang ilmu, kata para ulama lah, bukan saya cakap. Yang kedua mungkin kurang mujahadah. Yang ketiga, ya, kurang bersuhbah dengan guru, kurang bersahabat dengan syekh, kurang rapat dengan guru lah macam. Ya, macam itu. Tapi bukan bermakna dia tu jahat, tak jahat pun, tapi tak sempurna aja. Ya, dia boleh buat macam tu, boleh berlaku macam tu dalam diri dia, itu bermakna dia ada keistimewaan tapi tak sempurna lagi. Kita kena sempurnakan lah kan. Macam tu kita kena sempurnakan. Wala yusamihu nafsahu fi dzalika illa in kana maghluban, kata beliau. Dan janganlah dia membiarkan diri dia untuk melakukan perkara-perkara itu kecuali bila mana dia tak dalam keadaan tak sedar. Kalau tak sedar itu tak ada masalah. Tak sedar tak ada masalah. Tapi kalau sekiranya tak sedar pun dia buat macam itu, maknanya dia belum sampai kepada kesempurnaan. Ya, perlu ditarbiyah lagi, perlu bermujahadah, perlu memperbanyak zikir, dan juga perlu memperbanyak suhbah dan berkhidmat kepada guru dia, kepada mursyid dia. Tujuan daripada khidmat dan mursyid khidmat dan suhbah itu adalah untuk mengukuhkan jiwa kita. Untuk mengukuhkan jiwa kita. Sehingga ketika mana rohaniat atau futuhat, ya, limpahan kerohanian itu dilimpahkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam jiwa kita ini telah kukuh, telah kuat, mampu nak menampung. Ya kan? Nah, macam samalah kalau kita nak tuang air panas yang baru mendidih itu kan ke gelas yang tipis atau ke cawan yang terbuat dari plastik, mesti meleleh lah kan, sebab tak kuat.
Tapi kalau terbuat daripada besi, sepanas apapun, air itu semendidih apapun, tak ada masalah. Demikian juga limpahan kerohanian yang akan Allah Subhanahu wa taala tuangkan ke dalam jiwa kita, itu mengikut kadar kemampuan jiwa kita. Kalau jiwa kita tak seberapa mampu, Allah setakat bagi sedikit, itu pun kita tak mampu nak menampung dia kan. Oleh sebab itu kita perlu memperbanyak suhbah kepada syekh. Yang kedua khidmat. Khidmat ini sama ada kepada syekh ataupun sesama ahbab, ya kan. Yang ketiga memperbanyak mujahadah. Yang keempat memperbanyak zikir. Bila mana 4 perkara yang kita buat, ya, suatu masa nanti kalau sekiranya Allah Subhanahu wa taala limpahkan karunia yang berlipat-lipat ganda itu, hati kita mampu nak tampung, tidak akan tumpah dan tidak akan meleleh jiwa kita ini. Dan tidak akan berkesan pada tubuh badan kita. Dia setakat tersimpan dengan kukuh dalam jiwa. Boleh ya? Wa qad ra'a al-Imam Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala anhu rajulan yusalli wa qad dhamma katifaihi fadarabahu. Suatu masa diriwayatkan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala an melihat seorang lelaki yang sedang salat, lalu kemudian dia dia memeluk kedua tangannya macam ini. Sebab apa? Dia gemetar. Ya, terkesan oleh bacaan surah dia, bacaan zikir dia dalam salat macam ini. Gemetarlah macam itu. Ya kan? Lalu kemudian Sayyidina Umar memukulnya. Kamu ini buat apa? Macam itulah. Wa qala lahu laisal khusyu'u hakadha. Ini bukan khusyuk nih. Khusyuk itu adalah getaran dalam jiwa yang tak nampak pada tubuh badan. Macam itu. Innamal khusyu'u fil qalbi. Sesungguhnya khusyuk itu dalam hati, intaha. Maksudnya khusyuk yang sempurna itu adalah dalam hati dan tak nampak pada tubuh badan. Tubuh badan ini biasa aja, dalam hati aja. Gelora dan gejolak khusyuk itu tak nampak pada tubuh badan. Kalau sekiranya khusyuk itu berkesan pada tubuh badan, itu tanda bahwa khusyuk dia ini belum sempurna. Ya, perlu ditarbiyah lagi, perlu ditarbiyah semula. Macam itu. Fa fara ya akhi minal wuqu'i fi mithli hadza. Oleh sebab itu, wahai saudaraku, berlarilah. Ya, jangan sampai engkau terjebak dengan perkara-perkara seperti yang disebutkan tadi. Wa in ra'aita ahadan fa'ala dzalik, kalau sekiranya kamu melihat ada seorang yang melakukan perkara seperti itu, fahmilhu ala annahu maghlubun, maka anggaplah dia adalah orang-orang yang terlepas daripada kontrol akal. Maafkanlah, tetap berbaik sangka, macam itu. Wa min adabihim, dan di antara adab para aulia, yaghdibuna batinan ala kulli man idda'a indahum da'wa kadzibah. Mereka marah di dalam hati ke atas seseorang yang mendakwa bahwa mereka itu hebat, tetapi dakwaan itu adalah tipu. Jadi kalau sekiranya ada orang yang mendakwa yang dia ini mempunyai maqam, dia ini punya karomah, tapi dia nampak tengok amal syariat dia tak jaga, takkanlah seseorang itu ada karomah kalau tak jaga amal syariat kan. Tapi dia dakwa diri dia ada karomah, ada kesaktian, ada maqamat. Dia marah dalam jiwa, maknanya dia mengingkari dalam hati dia, tetapi tak menampakkan pada tubuh badan. Tetaplah dia mesra kepada orang itu untuk bagi nasihat. Demikian juga untuk mengajak dia kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemarahan dia setakat dalam hati dan lintasannya. Dan dia marah itu bukan kepada si pelaku, tetapi marah kepada sifat si pelaku itu. Kalau kita nampak seseorang melakukan suatu kesilapan, kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk marah. Dan kemarahan kita ini bukan kepada orang yang melakukannya, tetapi kepada perlakuannya, kepada perbuatannya. Sebab kalau kita marah kepada si pelaku bukan kepada perbuatannya, maka kita akan putus silaturahim dengan dia. Tapi kalau sekiranya kita marah setakat kepada perbuatan dia, bukan kepada si pelaku, maka insya Allah silaturahim kita tidak akan putus. Kita akan tetap jumpa dengan dia, bagi nasihat dan lain sebagainya. Jadi kita dilarang untuk membenci seseorang. Yang perlu kita benci dan kita diperintahkan untuk membencinya adalah perbuatannya, bukan orangnya. Macam itu kan? Wa yubasituhu wa yubasitunahu zahira, dan dia bermesra-mesra secara zahir walaupun dalam hati mereka marah kepada perbuatan seseorang itu. Wa yu'limunahu sirran bikadzibihi in ra'au nafsahu tahtamilu mithla dzalik, dan dia bagi nasihat secara sembunyi-sembunyi kepada orang yang melakukan keburukan atau kebohongan tadi itu,
Bila mana mereka melihat bahwa nasihat itu tidak semakin menyebabkan dia menjadi-jadi. Macam itu kan? Ada tipikal manusia di dunia ini memang tak boleh bagi nasihat. Sama ada nasihat di hadapan orang ramai atau seorang memang dia tak boleh terima nasihat langsung. Nah, kalau kita paham yang seorang yang tak boleh terima nasihat langsung, tak payah kita bagi nasihat, cukup kita doakan dia. Cukup kita ingkari perbuatan buruk dalam hati kita yang dilakukannya, lepas itu kita doakan, cukup dah. Tak payah paksa diri nak bagi nasihat, memaksa dia dan lain sebagainya, sebab dia akan semakin menjadi-jadi. Memang ada tipikal manusia macam itu. Saya pernah jumpa orang macam itu. Dia ada masalah dengan seseorang macam itu. Orang bagi nasihat kepada dia, tapi dia tak boleh dengar. Kawan saya ini tak putus asa lah, dia coba. Ternyata semakin menjadi-jadi. Barulah saya paham ternyata orang macam itu tak payah kita bagi nasihat. Cukup bagi doa aja. Jangan kita paksa. Seperti mana yang disebutkan dalam sini. Ya kan? Jangan kita paksa. Cukup bagi nasihat bagi doa aja, doakan dia, tak payah kita paksa diri nak bagi nasihat kepada dia. Sebab memang dia tak boleh terima. Ada tipikal manusia yang macam itu. Wa fi hadzal adabi jam'un bainal ghirati wan nushi lidzalika al-'abdi wa qallama yajma'u baina hadaini syai'ain. Dan dalam adab ini telah terhimpun antara kecemburuan karena Allah Subhanahu wa taala dan juga memberikan nasihat kepada seorang hamba yang melakukan pelanggaran tadi. Apa maksud dia? Maksud dia macam ini. Ketika mana kita melihat seseorang melakukan suatu pelanggaran syariat, kita dituntut oleh dua tuntutan. Yang pertama adalah tuntutan zahir syariat, yang kedua adalah tuntutan akhlak batin, yaitu dipanggil hakikat lah atau tasawuf. Ya. Apa tuntutan zahir atau syariat kita? Tuntutan dia adalah tetap bermesrah kepada dia, ya kan? Bermesrah, jangan musuhi dia. Ya, bagi nasihat kepada dia dengan cara-cara yang betul, cara yang baik, ya, ataupun mendoakan dia. Adapun adab batin kita, akhlak batin kita kena yakin, kita kena percaya bahwa itu adalah takdir yang memang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan seorang hamba yang melakukan dosa itu tidak akan pernah mampu untuk menghindar daripada takdir Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dengan demikian kita tidak akan membenci orang yang melakukan dosa itu. Kita setakat benci kepada perbuatan dia. Itulah yang dimaksud ya, dua tuntutan. Yang pertama adalah tuntutan syariat, tunaikan syariat, tegakkan syariat, bagi nasihat, tegah dia agar tidak melakukan kembali perbuatan itu dengan cara-cara yang baik dan sesuai dengan si pelaku sesuai. Ya, jangan pula tersalah cara kan. Kalau tersalah cara ini boleh menyebabkan dia akan semakin menjadi-jadi. Itu yang pertama. Yang kedua ada batin. Tetap berbaik sangka kepada Allah, tetap berbaik sangka kepada dia, sebab dia adalah makhluk yang digerakkan oleh takdir Allah Subhanahu wa taala. Bila mana dua adab ini ada pada diri kita, itulah kesempurnaan. Kita tidak akan pernah dendam kepada siapapun yang berbuat jahat kepada kita. Sebab kita paham, kejahatan dia ini adalah takdir Allah Subhanahu wa taala. Tapi pada masa yang bersamaan juga kita diperintahkan untuk apa? Untuk menunaikan perintah syariat, bagi nasihat kepada dia, bagi maaf kepada dia, mendoakan dia. Dah selesai dah. Hati kita pula redha kepada Allah Subhanahu wa taala, sebab kita yakin bahwa apa yang dilakukan oleh seorang hamba itu ke atas diri kita itu adalah takdir kita lah, dan juga takdir ke atas diri dia. Kita ini dipaksa oleh takdir, kita ini hidup dipaksa oleh takdir Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-An'am, "Wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul khabir." Dan dialah Allah Subhanahu wa taala yang memaksa ke atas seluruh hamba-hambanya dengan ketetapan dan takdir yang telah ditentukan. Dan setiap takdir itu ada hikmah, ada pelajaran di situ, ada kebaikan di situ. Ya, terpulang kepada cara kita nak bersemuka dengan takdir itu. Walaupun takdir kita baik, tapi cara kita berinteraksi dengan takdir itu tak betul, maka kita pun berdosa, kita pun bermaksiat. Contoh misal, Allah bagi kita rezeki itu takdir baik kan, dalam penilaian syariat. Ya. Tapi rezeki itu kita ambil dengan cara yang tak betul. Misal, cara tak betul itu bukan bermakna mungkin sama ada dengan cara yang haram, ataupun cara yang tak betul kata para ulama itu mengambil dengan nafsu dan tidak menunaikan kewajiban kesyukuran yang dibebankan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas kita. Nampak je rezeki, tapi sebenarnya ianya telah menjadi musibah ke atas diri kita. Sebab apa?
Pertama, kita mengambilnya atau mencarinya dengan cara yang tak halal. Yang kedua, mungkin dengan cara yang halal tetapi kita mengambilnya dengan nafsu dan tidak menunaikan kesyukurannya. Ya kan? Itu boleh menjadi musibah dan boleh menjadi malapetaka dalam hidup kita. Saya bagi contoh yang lain pula, kebalikan daripada yang tadi. Allah Subhanahu wa taala mentakdirkan seseorang melakukan dosa tanpa ada kesengajaan. Dia tak niat pun tiba-tiba dia melakukan dosa. Tapi dia pandai, ada ilmu. Oh, saya melakukan dosa, astagfirullahaladzim. Terus bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dan berbaik sangka, mesti ada hikmah dia. Ya kan? Dan dia meyakini bahwa itu adalah takdir yang tak boleh dihindari. Tapi dalam masa yang bersamaan dia pun berusaha untuk memperbaiki diri, bertobat kepada Allah, beristighfar kepada Allah. Kalau kita bandingkan dua orang nih, maka dia peristiwa yang pertama, yang kedua ini lebih mulia dibandingkan yang pertama. Walaupun yang pertama itu nampak ianya adalah takdir baik dan kedua ini adalah takdir buruk, tetapi kesan yang ditimbulkan daripada cara berinteraksi dengan kedua-dua takdir inilah yang membezakan. Ya kan? Yang membezakan macam itu. Jadi yang menjadi masalah itu sebenarnya bukan takdir, tapi yang bermasalah itu cara kita bersemuka, berhadap-hadapan dengan takdir. Sebaik apapun takdir, kalau cara kita salah, dosa juga lah, maksiat juga. Seburuk apapun takdir, kalau kita pandai berinteraksi, kita tahu ilmu dia, lepas itu kita paham adab-adab dia, maka keburukan itu akan bertukar menjadi suatu kebaikan. Ya, Sayyidina Ibnu Athaillah Sekandari radhiyallahu taala dalam hikam berkata, betapa banyak dosa itu, alangkah lebih baiknya perbuatan dosa yang menimbulkan rasa penyesalan dibandingkan perbuatan baik tetapi menimbulkan rasa bangga dan sombong. Nah, dalam hikam ini kan beliau seakan-akan mengajarkan kepada kita bahwa sebenarnya yang menjadi masalah itu bukan takdirnya, tetapi yang menjadi masalah itu adalah ketidakpandaian kita untuk berinteraksi dengan takdir itu. Yang terpenting adalah cara yang betul berinteraksi dengan takdir. Kalau kita dah faham tahu ilmu dia, tahu adab dia, takdir apapun yang berlaku dalam hidup kita semua akan menjadi ibadah, semua akan menjadi amal soleh. Ya kan macam itu. Tapi kalau kita tak faham, itulah mengapa kita perlu banyak-banyak mengaji. Wallahu a'lam bishawab. Cukup sekian untuk pengajian kita pada pagi hari ini. Moga-moga diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Yaumul Khamis. Jadi pengajian kita tentang tasawuf ini bukan membahas tentang hukum hakam tapi membahas tentang adab kerohanian. Ya kan? Adab kerohanian kita. Kalau nak belajar hukum hakam itu fiqh. Adapun tasawuf ini membahas tentang adab kerohanian. Macam mana cara kita berinteraksi dengan Allah, macam mana cara kita berinteraksi dengan takdir, macam mana adab dan cara berinteraksi dengan diri kita sendiri, lintasan-lintasan nafsu kita dan lain sebagainya. Itulah yang diajarkan oleh tasawuf. Ya, wallahu a'lam bishawab. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wal afu minkum, tsumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.